I am Dudley Graves. Իմ անունս Dudley Graves է։ My wife, Janet. Իմ կինս Ժանեթը։ We are from North Carolina in the United States. Մենք North Carolina-ին ենք, Միացյալ Նահանգներէն։ But originally, I am from Alabama in the United States. Բայց ես ծնած եմ ուրիշ նահանգի մէջ, որ կը կոչուի Ալաբամա։ And Janet is from Zimbabwe, Եւ կինս Ժանեթը Զիմբաբուէէն է, where her parents were missionaries for 25 years. որտեղ իր ծնողները միսիոներներ էին 25 տարի։ We have five children. Ունենք հինգ երեխաներ, All are believers in Jesus Christ. բոլորն ալ հաւատացեալ են Յիսուս Քրիստոսի մէջ։ And we are blessed to have four sons-in-law and a daughter-in-law who are also believers in Jesus Christ. Ունենալու չորս փեսաներ եւ մէկ հարս, որոնք նոյնպէս Քրիստոսի ընտանիքի մէջն են։ Amen. And we have 12 grandchildren. Եւ ունենք 12 թոռնիկ։ Hallelujah. Փառք Աստուծոյ։ But also, I have a brother. Բայց նաեւ ես ալ եղբայր ունիմ։ Amen. He is 8 years younger than I Ինձմէ 8 տարի աւելի փոքր է and is pastor of a church in North Carolina. եւ իմ նահանգիս մէջ նաեւ ինքը հովիւ է։ At this moment, he is asleep. Հիմա ինքը քնած է, որովհետեւ գիշեր է։ But today at Grace Haven, Բայց այսօր Շնորհքի եկեղեցւոյ մէջ, the church where he is pastor, որտեղ ինքը հովիւ է, they will be praying for us, մեզ համար են աղօթելու։ and I will bring greetings from Aboan Եւ Աբովեանէն ձեր ողջոյնները պիտի փոխանցեմ իրենց, to Grace Haven Baptist իրենց եկեղեցին, with great joy. մեծ ուրախութեամբ։ Welcome. How then shall we live? Ուրեմն, ինչպէ՞ս պէտք է ապրել։ 1 Peter Պիտի chapter կարդամ 3, Առաջին Պետրոսի երրորդ գլուխէն։ 8-րդ համարէն 12։ Վերջապէս, ամէնքդ մէկ մտքի վրայ եղէք, կարեկից, եղբայրասէր, ողորմած ու քաղցրաբարոյ։ Չըլլայ որ չարութեան փոխարէն չարութիւն հատուցանէք, կամ նախատինքի փոխարէն նախատինք, այլ ընդհակառակը, օրհնեցէք, գիտնալով որ այս բանին համար կանչուեցաք, որպէսզի օրհնութիւն ժառանգէք։ Վասն զի ան որ կ'ուզէ կեանքը սիրել ու բարի օրեր տեսնել, իր լեզուն թող դանդաղեցնէ չարութենէ ու իր շրթունքները նենգութիւն խօսելէ։ Թող չարութենէ ետ քաշուի ու բարութիւն ընէ, թող խաղաղութիւն փնտռէ եւ անոր ետեւէն երթայ։ Վասն զի Տէրոջը աչքերը արդարներուն վրայ են ու իր ականջները անոնց աղօթքին։ Բայց Տէրը չարագործներուն դէմ է։ Genuine Christian conduct and behavior Ճշմարիտ քրիստոնէական վարքագիծը, պահուածքը will declare the genuine truthfulness of the gospel we speak. կը հաստատէ մեր քարոզին աւետարանին ճշմարտութիւնը։ A Christian's consistent and faithful behavior Քրիստոնեային հետեւողական եւ հաւատարիմ պահուածքը, վարքագիծը will bring joy to the heart of every believer ուրախութիւն կը պարգեւէ ամէն հաւատացեալի սրտին, that earnestly seeks to follow the will of God. ով անկեղծօրէն կը ձգտէ Աստուծոյ կամքը կատարել։ This was true among the first century Christians Սա ճիշդ է առաջին դարու հաւատացեալներուն համար and is much needed today in Christianity եւ խիստ անհրաժեշտ է մեր այսօրուայ քրիստոնեայ կեանքին մէջ, and in the life of each and every մեր believer. իւրաքանչիւրին հաւատացեալին կեանքին մէջ։ In his letter, Peter suggests some qualities of Christian life. Իր նամակին մէջ Պետրոս կ'առաջարկէ տարբեր արժէքներ, որ քրիստոնեայ մը պէտք է ունենայ։ How should we live as Christians? Ինչպէ՞ս պէտք է ապրինք որպէս քրիստոնեաներ։ Without these qualities, we cannot hope to spiritually influence those around us. Առանց այս արժէքներուն մենք չենք կրնար յուսալ, որ հոգեւորապէս ազդել մեր շուրջը եղող մարդոց վրայ։ First, Առաջինը, live in harmony and loving accord. ապրիլ ներդաշնակութեամբ, ներդաշնակութեան մէջ եւ հնազանդութեամբ։ Christian unity is important. Քրիստոնէական միաբանութիւնը շատ կարեւոր է։ As Christians, we must promote and encourage a spirit of unity among ourselves. Որպէս քրիստոնեաներ, մենք պէտք է խրախուսենք, քաջալերենք, որ մեր մէջ միութիւն ըլլայ։ A critical and argumentative spirit can never contribute to spiritual Եթէ growth. մենք քննադատական եւ վիճաբանական հոգիով մօտենանք, մենք չենք կրնար այդ աճը նպաստել։ In an individual nor in a church. Ոչ մեր անհատին, ոչ ալ եկեղեցիին։ An attitude that expresses itself by murmuring and complaining can never promote community in a church. Այն վերաբերմունքը, որը միշտ կը տրտնջայ, դժգոհ կ'ըլլայ, երբեք չի կրնար խրախուսել, որ այս ամէնը տեղի ունենայ։ Nor harmony in a home. Ոչ ալ հարմոնիան, այսինքն ներդաշնակութիւնը նոյնիսկ տանը մէջ։ Such an attitude or spirit will never attract unbelieving neighbors. Եւ կ'ըսէ, այսպիսի վերաբերմունքը նոյնիսկ անհաւատացեալին չի գրաւեր, որ ինքն ալ մեզ մօտիկ գայ։ In this lost and fallen world in which we live, Այս կորսուած աշխարհի մէջ, որ մենք կ'ապրինք, they won't desire to seek or to know Christ իրենք չեն փափաքիր, որպէսզի փնտռեն եւ Քրիստոս գտնեն։ Because it is in and to this fallen world that we are called and sent. Որովհետեւ մենք այս աշխարհին եւ մենք այս աշխարհի մէջ ենք, որ մենք կանչուած ենք եւ ուղարկուած ենք, To evangelize and to live out the gospel, որպէսզի մենք աւետարանենք եւ խօսքը ապրինք, the gospel of our Lord Jesus Christ. մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի աւետարանը։ Our unity is possible Մեր միութիւնը հնարաւոր է and is a testimony to those things that we have in common. եւ վկայութիւնն է այն բոլոր բաներուն, որ մենք ընդհանուր մեր մէջ ունենք։ First, we have a common adversary, Առաջինը՝ մենք ունենք հաւատք առ Քրիստոս Satan. եւ մենք ունենք ընդհանուր թշնամի, որուն անունն է Սատանան։ But we have a common faith in Jesus Christ. Եւ ինչպէս ըսի, մենք ունենք ընդհանուր հաւատք Յիսուս Քրիստոսի հետ։ And in common, we have the presence of His Spirit in our lives Եւ ընդհանուր ունենք իր հոգիի ներկայութիւնը մեր մէջ։ and a common commitment to take the gospel to the world. Եւ ընդհանուր յանձնարարութիւն, որ աւետարանը աշխարհին հասցնենք։ Let us live in harmony and loving accord. Եւ ասոր համար եկէք ապրինք ներդաշնակութեամբ եւ համաձայնութեամբ։ Let us participate in the joys and pains of others. Եկէք մասնակից ըլլանք ուրիշներու ուրախութիւններուն եւ ցաւերուն։ Be sympathetic and empathetic. Ըլլանք կարեկից եւ գթասիրտ։ Reciprocal compassion is necessary. Երբ որ երկկողմանի գթասրտութիւն ունենանք, անի շատ կարեւոր է։ It is a duty and obligation among those who are followers of Jesus. Ասոնք մեզի համար պարտականութիւն, պարտաւորութիւն է որպէս Քրիստոսի հետեւորդներ։ Those who consider themselves to be disciples of Jesus. Անոնք, որ իրենց աշակերտ կը համարեն, այսպէս կը վարուին։ Compassion in the form of sympathy Գթասրտութիւնը կարեկցանքի ձեւով lovingly urges us to meet the need when we see it. մեզի կը մղէ, որպէսզի տեսնենք կարիքը այն, երբ որ կայ։ It is a spirit that is continuous and unwavering and unshakable. Ասի հոգի մըն է, որը միշտ կը շարունակուի եւ անսասան է, այն չի վերջանար։ Benevolent action carried out in the spirit of benevolence. Այս գթասրտութիւնը պատճառ կը դառնայ, որ եսասիրութիւնը անհետանայ, This is our living testimony of Christ in us. եւ ասի մեր կենդանի վկայութիւնն է, որ Քրիստոս մեր մէջ կը բնակի։ Empathy Կարեկցութիւնը requires personal involvement կը պահանջէ, որ մենք անձնապէս ներգրաւուինք in the suffering of others, ուրիշներուն տանջանքներուն եւ տառապանքներուն մէջ, because this takes compassion to side by side, walking with the person that is hurting. Որովհետեւ մեզմէ գթասրտութիւն կը պահանջուի, որ կարեկցանքի ատեն մեր եղած մարդոց շուրջը կողք կողքի կանգնենք եւ իրենց հետ քալենք։ Compassion causes egotism to disappear because the two cannot be together. Եւ կ'ըսէ գթասրտութիւնը պատճառ կը դառնայ, որ եսասիրութիւնը անհետանայ, որովհետեւ այս երկու բաները միասին չեն կրնար գոյատեւել։ Let us participate in the joys and pains of others. Ասոր համար եկէք մասնակից ըլլանք ուրիշներուն ուրախութեան եւ ցաւերուն։ Let us love brothers and sisters, show mutual respect and understanding of one another. Եկէք քոյրեր եւ եղբայրներուն սիրենք եւ ընդհանուր յարգանք եւ ըմբռնում ցուցաբերենք իրենց։ Christian love is intended and demonstrated as the Spirit, the Holy Spirit of benevolence works in us. Քրիստոնէական սէրը կը դրսեւորուի որպէս բարեացակամութեան հոգի ուրիշներուն հանդէպ։ And as I said, this is our living testimony of the presence of the Spirit. Ինչպէս ըսի, ասի մեր կենդանի վկայութիւնն է, որ հոգին մեր մէջ կը բնակի։ So let us love brothers and sisters. Ասոր համար եկէք սիրենք քոյրերը եւ եղբայրները։ Let us show mutual respect and understanding to one another. Իրենց փոխադարձ ըմբռնում եւ յարգանք ցուցաբերենք։ Let's be compassionate and merciful. Եկէք ըլլանք գթասիրտ եւ ողորմած։ This is essential Ասի շատ էական է։ and truly a testimony and a demonstration of the example of God's presence in our lives. Եւ իրական վկայութիւն է եւ օրինակ է, ցոյց կու տայ Աստուծոյ ներկայութիւնը մեր մէջ եւ իր առաջնորդութիւնը։ God's presence and leading by His Spirit and His strength. Աստուծոյ ներկայութիւնը եւ իր առաջնորդութիւնը իր ուժով։ Let's show ourselves to be full of God's mercy. Եկէք ցոյց տանք, որ մենք լեցուած ենք Աստուծոյ ողորմութեամբ։ In the Old Testament, the book of Lamentations, chapter 3, Կտակարանին Ողբ Երեմիայի 3-րդ գլխու մէջ կ'ըսէ, we learn that God's mercy is renewed every morning. Մենք կը տեսնենք, որ Աստուծոյ ողորմութիւնը ամէն առաւօտ կը նորոգուի։ There is no recycling of God's mercy. Նայեցէք, Աստուծոյ համար վերամշակում չի կայ իր ողորմութեան, չի վերամշակուիր, It is renewed. Այլ կը նորոգուի։ It is new Անի նոր է ամէն առաւօտ։ every morning. Ամէն առաւօտ։ So, if we have the Spirit of God in us, Ասոր համար, եթէ մենք ունենք Աստուծոյ հոգին մեր մէջ, so should our mercy be renewed every morning, պէտք է մեր ողորմութիւնն ալ ամէն առտու նորոգուի, and those around us will see and know it. Եւ մեր շուրջինները պիտի տեսնեն եւ նկատեն։ And we have the privilege to bring joy to the lives of others Եւ through մենք this. ունենք այն պատիւը, որ մարդոց կեանքերու մէջ ուրախութիւն բերենք այս բաներուն միջոցով։ Be humble, Ըլլանք խոնարհ, exhibit humility. Խոնարհութիւն ցուցաբերենք։ While it is good to show mercy and be kind and compassion, this is right. Մինչ որ ճիշդ է եւ լաւ է, որ մենք ցուցաբերենք գթասրտութիւն, ողորմութիւն, այս ամէնը ճիշդ են, կարեւոր են, We must be careful to lose our humility and become proud of what we're doing. Պէտք է զգոյշ ըլլանք, որպէսզի չկորսնցնենք մեր խոնարհութիւնը եւ չհպարտանանք մեր արարքներով։ Pride must not be our way of living the gospel before others. Հպարտութիւնը պէտք է չըլլայ այն կերպը, որով մենք կ'ապրինք ուրիշներուն դիմաց։ Because Christian courtesy is always appropriate in every situation. Որովհետեւ քրիստոնէական քաղաքավարութիւնը միշտ տեղին է ամէն պարագայի։ Perhaps we've never thought of courtesy as being a duty or obligation or a Christian commitment. Թերեւս մենք չենք մտածած, որ քրիստոնէական քաղաքավարութեան մասին որպէս պարտադրութիւն կամ քրիստոնեայի մը յանձնարարութիւն, But we should realize and recognize that we can never expect to attract someone to know the Lord Բայց մենք պէտք է հասկնանք, որ մենք չենք կրնար ուրիշի մը գրաւել, որ գայ դէպի Քրիստոսը, or convince them with genuine sincerity of Christianity and the teachings and life of Christ կամ համոզենք իրենց, որ գան եւ մօտ ըլլան քրիստոնեայ կեանքին եւ սորվին Յիսուսի տուած դասերէն, if we act arrogantly or disrespectfully եթէ those մենք around us. մեծամտութեամբ եւ անյարգալից վերաբերմունքով մօտենանք եւ խօսինք ուրիշներուն։ From humility, we can grow a courteous attitude. Խոնարհութենէն մենք կրնանք աճեցնել քաղաքավարի վերաբերմունքը and have a mind that desires to demonstrate humility. Եւ ունենանք մտածելակերպ մը, որ կը փորձէ այս աճեցնել մեր մէջ։ This recognition, humility, Այս գիտակցումը, խոնարհութիւն, is the recognition of our limitations այն գիտակցությունն է, որ մենք ունենք սահմանափակումներ, and the recognition of God's provision. Եւ ընդունենք Աստուծոյ խնամքը եւ ապահովությունը in and through our lives. Մեր կեանքի մէջ եւ մեր կեանքի միջոցով։ The Apostle Paul, in writing to the church at Philippi, the Philippians, Եւ Պօղոս կը գրէր Փիլիպպեցիներուն իրենց նամակը, said this, այսպէս կ'ըսէ. "I can do all things through Christ who strengthens me." Ամէն բանի կարող եմ, անգլերէն կ'ըսեն, ինձ Քրիստոսով, որ կը զօրացնէ։ True humility is not weakness, Գիտէք, իրական խոնարհութիւնը թուլութիւն չէ, but a strength. Այլ ուժ է։ True humility Իրական խոնարհութիւնը requires honesty, not կը պահանջէ pride. ազնուութիւն, այլ ոչ թէ հպարտութիւն։ Be humble. Եւ ըլլանք խոնարհ։ Exhibit humility, Խոնարհութիւն ցուցաբերենք, for we can do all things through Christ who strengthens us. Որովհետեւ կրնանք ընել ամէն բան Քրիստոսով, որ մեզ կը զօրացնէ։ As Christians, we should practice forgiveness Որպէս քրիստոնեաներ, մենք պէտք է ներողամտութիւն կիրառենք եւ օրհնութիւն։ We remember Peter in speaking with Jesus, Կը յիշէք, երբ Յիսուս Պետրոսի հետ կը խօսէր, as Peter often did, saying things that no one else would say. Ինչպէս միշտ Պետրոս կ'ըսէր այնպիսի բաներ, որ ուրիշները չէին ըսեր, He was asking Jesus about forgiving. Յիսուսին կը հարցնէր ներողամտութեան մասին։ Jesus, we should forgive those who are against us seven times, correct? Եւ կ'ըսէր. «Յիսուս, անոնք որ մեզի դէմ են, եօթը անգամ ներենք բաւարար է, չէ՞»։ He was very proud to be able to say seven times because the culture said three times to forgive is enough. Իրեն համար հպարտանք էր, որովհետեւ ինքը առաջարկեց եօթը անգամ ներել, մինչ մշակոյթը կ'ըսէր երկու կամ երեք անգամ։ Jesus said, "No, no, Peter," Յիսուս ըսաւ. «Ոչ, Պետրոս, again. 70 times seven you are to forgive." Պէտք է 70 անգամ եօթը ներես»։ What applied to Peter Ինչ որ Պետրոսին հասաւ Յիսուսի խօսքէն, applies to us. Այն պէտք է մեզի ալ հասնի։ The math of Jesus has not changed. Յիսուսի մաթեմատիկան չէ փոխուած։ 70 times seven. 70 անգամ եօթը։ Forgiving without limits, Ներողամտութիւն, ներել առանց սահմաններու, which is difficult. Որը դժուար է։ But we can do all things through Christ who strengthens us, Բայց մենք կրնանք ամէն բան ընել այն Քրիստոսով, որ մեզ կը զօրացնէ, including forgiving 70 times seven. Ներառելով ներել 70 անգամ եօթը։ Praise God Փառք Աստուծոյ, that He forgives us more than 70 times որ seven. ինքը մեզ 70 անգամ եօթէն աւելի կը ներէ։ Because remember, holding a grudge or nurturing hate or anger against someone Որովհետեւ յիշեցէք, երբ որ մէկու մը դէմ ոխ կը պահենք կամ թշնամութիւն կը պահենք, creates a poison in our spirit, in our soul, անի մեր հոգուն եւ շունչին մէջը թոյն կը ստեղծէ, even in the heart of a believer. Նոյնիսկ հաւատացեալին սրտին մէջ։ Therefore, we must forgive the offense, whether it be spoken or an act committed against us. Ասոր համար մենք պէտք է ներենք մեր դէմ թէ գործուած, թէ ասուած բաները, if we want to know joy and life in abundance as Jesus promised. Եթէ կ'ուզէք ճանչնալ ուրախութիւնը եւ կեանքը իր առատութեամբ, ինչպէս Յիսուս մեզի խոստացաւ։ We cannot know joy if we are burdened by an unforgiving spirit or a grudge against another person. Մենք չենք կրնար ուրախութիւնը զգալ կամ գիտնալ, եթէ ծանրաբեռնուած ենք աններող հոգիով, որը ունենք ուրիշներու դէմ կամ եւ ոխ ունենք ուրիշներու դէմ։ So let us practice forgiveness Ասոր համար եկէք փորձենք ներել, and blessing, եւ օրհնութիւնը, which actually is a blessing to the person who is forgiven, Ասոր համար կ'ուզեմ ըսել, որ օրհնութիւն է այն մարդուն, որուն մենք կը ներենք, but also a blessing to us because we have been obedient to God. Բայց նաեւ ներողամտութիւնը օրհնութիւն է մեզի, որովհետեւ մենք Աստուծոյ կը հնազանդինք այս ընելով։ Everyone is better for it. Ամէն մարդու համար սա լաւ բան է։ The final verses that were read, Վերջին համարները, որ կարդացինք, verses 10 through 12, 10-էն 12, are also found in the book of Psalms, նաեւ կրնանք գտնել Սաղմոսաց գրքին մէջ, chapter 34. 34-րդ գլխուն մէջ։ The beauty of this, among other things, because it is God's word, Գիտէք, Աստուծոյ խօսքը ըլլալէն բացի, ասոր մէջ գեղեցկութիւն մը կայ։ because it speaks for itself that yet another example of the consistency and unity of God's word. Որտեղ սա ուրիշ օրինակ մըն է Աստուծոյ խօսքին կրկնութեան, հետեւողականութեան, որ մենք կը տեսնենք։ Words from the Old Testament that present themselves in the New Testament. Խօսքեր Հին Կտակարանէն, որոնք մենք կը գտնենք Նոր Կտակարանին մէջ։ God's breath is unified. Աստուծոյ շունչը, կ'ըսէ, միաբան է։ Ամէն։ Our conduct as Christians can and should introduce the way to Jesus Christ. Մեր վարքագիծը եւ պահուածքը որպէս քրիստոնեաներ պէտք է ցոյց տայ ճանապարհը դէպի Յիսուս Քրիստոս։ Introduce the truth of Jesus Christ Աստուծոյ ճշմարտութիւնը ներկայացնէ and open the door to those around us who are seeking someone, seeking joy, seeking life. Եւ բանայ դռները անոնց, որ մեր շուրջն են, որոնք խաղաղութիւն կը փնտռեն, որոնք ուրախութիւն կը փնտռեն, որոնք նոր կեանք կը փնտռեն։ Seeking peace, seeking salvation, seeking new life. Որոնք նաեւ փրկութիւն կը փնտռեն, այսպէս ըսի, նոր կեանք կը փնտռեն։ We can introduce them to all of this Մենք իրենց այս բոլոր բաներուն կրնանք ներկայացնել, because we can share the gospel of Jesus Christ. Որտեղ մենք կրնանք կիսել իրենց հետ Աստուծոյ խօսքը եւ Աւետարանը։ If we ourselves know his peace, Եթէ առաջ մենք ճանչնանք իր խաղաղութիւնը, our salvation in Jesus մեր Christ, փրկութիւնը Յիսուս Քրիստոսի մէջ, and the new life that we have found in Jesus եւ Christ. Այն նոր կեանքը, որ գտած ենք Յիսուս Քրիստոսի միջոցով։ Salvation into a new life comes to us by the grace of God. Փրկութիւնը եւ նոր կեանքը մեզի կը հասնի Յիսուսի շնորհքով։ The satisfaction and joy in the Christian life is the fruit of the Spirit working out in our lives. Քրիստոնէական կեանքին բաւարարութիւնը եւ ուրախութիւնը մեր միասնական ջանքերուն պտուղն է եւ արդիւնքն է, որոնք And just as the pastor said, his brother was his encouragement, Ինչպէս եղբայրը ըսաւ, որ իր եղբայրը իր քաջալերութիւնն էր, we can be the encouragement for one another մենք կրնանք մէկս միւսին քաջալերանք ըլլալ, here as we worship, ինչպէս մենք հոս կը փառաբանենք, but we take that encouragement into the world and can offer it with those around us. Բայց նաեւ կրնանք այս քաջալերանքը առնել եւ տանիլ աշխարհ եւ մեր շուրջիններուն ցոյց տալ։ Harmony, Միասնաբանութիւն, compassion, կարեկցանք, showing understanding, ըմբռնում ցոյց տալ, Showing mercy, Ողորմութիւն ցուցաբերել, living humbly, ապրիլ խոնարհութեամբ and offering forgiveness. եւ ներողամտութիւն ցուցաբերել։ How then should we live as Christians? Ուրեմն ինչպէ՞ս մենք պէտք է ապրինք որպէս քրիստոնեաներ։ I invite you, brothers and sisters, Քոյրեր, եղբայրներ, ձեզի կը հրաւիրեմ, to renew your commitment today որպեսզի կրկնէք ձեր ուխտը Աստուծոյ հետ, to show you are Christians by your love, joy, peace, and patience with those around you. Ցոյց տալով ձեր սէրը, խաղաղութիւնը, ուրախութիւնը եւ խաղաղութիւնը ուրիշներուն հետ ձեր վարքագծին միջոցով։ If you are here this morning looking for peace and love and joy in your life, Եթէ այս առաւօտ հոս ես եւ կը փնտռես սէր, ուրախութիւն, խաղաղութիւն քու կեանքիդ մէջ, I hope that you have heard from God յուսով եմ, որ Աստուծմէ լսեցիք and desire for yourself the love, the peace, the patience, եւ լսելով կը փափաքիք այդ սէրը, ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը, that He offers through faith in Jesus Christ որ Յիսուս այն մեզ կու տայ հաւատքով դէպի իրեն, His only Son. իր միակ որդիի միջոցով։ Believing on the Lord Jesus Christ, Հաւատալով Յիսուս Քրիստոսին, and it will be God Himself that will make that desire of yours a reality. Աստուած այդ փափաքը մեր մէջ իրականութիւն կը դարձնէ։ And to God will be the glory. Եւ ամէն փառքը թող ըլլայ Աստուծոյ։ And for us, a shout of joy. Եւ մեզի համար մեծ շատ ուրախութիւն։ Amen.